At tsuta na po king kapat ng Domingo ning pamanyubling mebye. Ing Domingo ning maya papastul. Pakyabatala po king kiyakatang kapag masusyan ring makatuking intensyon. Para king kapasalamatan da ring lansangan and Villarin family. Para king kapasalamatan king Aldonang kebayita ng Doktora Roda Cruz, Tess Jala, Celeste Manalad. Para king personal kayadwana ng Pablo and May Taruk and family, Lilibet Estacio, Eleanor Ventura, Kingero Gurto and family, Joy Espino and family, para king malagwang kapaldana ng May Taruk, Raquel Marquez, Daphne Rose Villanueva, Alain and Minnie Lakindanum, Henedina Deirit Caparas, Pierre and Sienna Yu Asensi, Marcos Wile, Noel Torno, Luisito Guma Felix, Rolinda Viray and family, Jane Valdivieso, Ferdinand Angeles, Maria Paz Capis, Glenn Quizon, Ernesto Dizon, Vilma Lopez, Hector Candelaria, Teopilo Ferrer Sr., at dinganggang kakaluguran at kamag-anak ama sakit. Para king alananggang kapaldanan ding kapatadtang mayang unabye, Gloria Banag, Nora Nogoy, Bernarda Paragua, Benjamin Cao Sr., Rodolfo Rudy Ponce, Stephanie Agustin, Lawrence Crisostomo Bautista, Father Mar Miranda, Lynn Marie Aguas, Romel Sirenio, Regina Bondoc, Teresita Coronel, Cirilo Lloyd V. Balgan, Henedina Coronel Maglalang, Rodel Villarin, Crisanto and Encarnacion Ponce, Teresito Uncad, Kelly Silva, Felice Mendoza, Romeo Lacanilao, Evelyn Tioleco David,
Elmer Domingo, Romeo Poy Lorenzo, Father Elmerito G. Simbulan, Gloria Limpin Manalili, Father Lamberto Passion OP, Lorna Pingol para Kingkayang 40 Days, Noli Lacson, at ding sa Blancaladua King Purgatorio.
Talakad tampo at makyabing magkanta king dalit at pamuklat. Itiya ingal dong gawanan ingino, tumula tamo magsaya tamo. Itiya ingal dong gawanan ingino, haleluya, haleluya. Kinayuning igpamparinganak, panimbalan ng Espiritu, Amen. ang ginuman at idiyak kaya kayungan, At kaya ka antimorin. maya payabak po, Maya payabak po amo. pagmasusyan tayo kaya katamong misa, kagumning kaya katamong kasalpantayanan kang Jesus, anting maya papastol, dala na katamo king matabang gabon at karing masanting malinis sa danum. Biyen ay sarili na mantamong emi pariwara king grasya ng kayang pamanantabe. Karing panahon may kulang tamot may kasala, mangyatang kapatawaran king Diyos. Itangan po, Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Huli nita, ipaniga po ko ka Santa Maria, ang kapilanmang birhen, karing sablang anghel, ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos sa may payang totoo, pakaluluan, nakatamot, kim pangapataw, daring kasalanan tamo, idala nakatangan sana, kimbye, alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan ka ring tao, kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan ka ring tao, kayang kaluguran. Ginoon Diyos, harining banwa, Diyos ikpamayupaya, sa samban pasalamatan, parangalan ka. Sa samban pasalamatan, parangalan ka. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan ka ring tao, kayang kaluguran. Manalangin tamo. Ganakan tala po di kaya ang panalangin at intensyon kaya katamong misa. O Diyos sa igpami, dinawo ng Jesus sing kayang biye alang-alang kay kami, bangkayang miye at minigtas. Dinan mo kayang tetagan, makiramdam king siwala na, at tuki kaya kindalan pa inturo kay ka. Ipakit mi naman sana ing lugod apepakit na kay kami, kapamlatan ng pamagdingap mi, king metong at metong, king mismong pepakit ng ganakake kami. Itiyaduan mi kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang ibot, king libro ning dapat daring apostol. I Pedro, amikat muan, king Espiritu Santo, nga nang may kibat karela. Makamal apamuntok at makatwana ning balen. Nung inkukutang yu kaya kami ngeni, tungkol ya king depat ming mayap, king taong lumpu,
At nung makananuyang kinayap, sukat yung abalu, ikongan, at pati na ing mabilog a balen ni Israel, king iting tao makatalakajaketi king arapan nyo, at lubos siyang kinayap king lagyo ng Heso Kristo ning Nazaret. Ake kayong pepapako king krus, at pepasublian ng mebye ning Diyos. Jesus, ya itang amanwan ning kasulatan, ing batong sikwilyo ikayong manalakad bale, ya kabud ing meging peka maulagang batu. Kaya mong bukod mayakit ing kaligtasan, uling karing sablang lagyong binyena ning Diyos karing tao, ketiking yato, bukod mong king lagyong yan, karin tamo malyaring miligtas. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ing sikwildang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyulok batu. Ing sikwildang batu ring manalakad bale, ya naman ring meging panyulok batu. O munya kayong kapasalamatan king Ginoo, huling mayapya. Wagas ing lugod na at alangangga. Masanting epalak ing magsantong king Ginoo, kesa king manalig king kaparang tao. Masanting epalak ing magsantong king Ginoo, kesa karing pamuntok daring tao. Ing sikwildang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyulok batu. Ginoo, ika ing kakong pesalamatan, uling kakong panalangin kaya kang dimdam. Layon mo kong pepagtagumpayan. Ing sikwildang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Kanita ing Ginoo, ya ing makikararaptanan, king tune makapagmulalang lalawan. Ing sikwildang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyulok batu. Itang daratang king lagyo ning Ginoo, bendisyonane sa iba't king templo, tanggap yang kanwanan. Ginoo, ika ing kakong pasalamatan, uling kakong panalangin kay kang dimdam. Layon mo kong pepagtagumpayan. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, wagas ing lugod na at alang-angga. Ing sikwildang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyulok batu. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Lawan nyo nung anti ing lugod ning ibpake katamo. Tune nakatamong kaluguran. Inya mayayawas tamong anak na ning Diyos. At king kamatutuanan, anak nakatamupin. Ing sangkan obat ing yato nakatamong kikilalanan yayni. Ene akikilala ing Diyos kapilanman. Pakamalan kong kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak nakatamo ning Diyos. Dapot, pamalino nung nano ing maging kararasan tamo. Makanyan man, balo tamo king pamagbalik ng Kristo, maging kalupa tayo. Uling akit tamo, ing kayang tune sarili. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tamong puban parangalan ing mayap a balita. Hallelujah, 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 hallelujah. Ako ing mayap papastol nga na ning Ginoo, balu ko ring kanako at ding kanako balu rako. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ingino manatiliya kay kayungan, at kaya ka antimurin. pamamasa king may papadita, alpang kang San Juan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus nga na, ako ing maya papastol, makasadyayang mate ing maya papastol, para king kayang tupa. Ing upahan, potang akagit na ing daratang na ing asong gubat, darayuya at tatakas uling upahan niya mo, uling edala bandiring tupa. Inyasag mita na laring asong gubat, at isalbag ding tupa. Tatakas siya ing taong upahan, uling upahan niya mo, at talayang masabal ka ring tupa. Ako ing maya papastol. Balo ko la, ring kanako, ating kanako, balura ko. Nung makanano, ingig pa, balo na ako, at ingig pa, balo ke. At darawon ko, ing kanakong biye para karing tupa. Ating kong aliwang tupa, ay alaki at iking kural. Kailangan ko lang namang pastulan deti, at pakiramdaman ing siwala ko. Maging metong niya mo ing kawan kanita, at metong niya mo ing pastol. Kaluguran na ako ning igpa, ulan ning makasadyayang idaon, ing kanakong biye. Bakeng tanggapan pasibayon. Ena ako ang ninuman kanako ing biye, nune kusa king darawon, at ikong upayang idaon kaniti, ang pangupayang kumang pasibayo kaniting. Iti yung utos ko, kanako ningig pa ako. Kapatating may pabalita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Taginig pa, pananganak, panabalan ng Espiritu. Amen. Maginhawa. Maybe the term sounds familiar kay katamon eh. Maginhawa. Kay Kapampangan, at intang salitang malapit mo naman kay maginhawa. Kanitang mag-aral kami, at ikeng metong professor, God bless his soul, kamamatay na pa mo po this few weeks. Yung lagyo na Professor Jose de Mesa. Sabi ng Dr. de Mesa kaya kami, ulim po niya, iba siya king Manila, king EAPI, kaya nga po nga Ateneo ito. Sabi na, kayong mga Kapampangan, ano yung Tagalog, ay anong Kapampangan sa salitang kaligtasan? Nanuya po kayong Kapampangan kano, ing salitang salvation, kaligtasan. Miligtas tamong. Siyempre, pag-iba mo po kaligtasan. O mikabus. Pero sabi hindi, siguro maghanap pa kayo. Ano yung sa mga, galing sa mga tao mismo, yung karanasan ng kaligtasan. Hindi lang yung naisip natin, o narinig natin, o namana natin. Ano yung sa palagay ninyo ang karanasan ng kaligtasan? Alam niyo po, after almost 1 semester, grupo-grupo kami, nag-interview ng mga magsasaka, nag-interview ng mga mangingisda, nag-interview nagtatrabaho sa mga factory, sa mga nagtitinda sa palengke, sa mga eskwelahan, mga estudyante, mga profesor, sa mga yayaman, tsaka sa mga simpleng tao. Alam niyo po, after 1 semester ng aming research, marami po mga salitang lumabas. Nagkaroon pa po kami ng mga forum, public forum, hanggang yung final word, we came up with one. Ang salitang pinakamalapit sa mga Kapampangan ng kaligtasan, salvation, ay ang salitang manawa. Manawa.
kanawan as kaligtasan. Kanawan is you can breathe well, manawa. If you ask a person, kumusta na ko po? Oy ne, manawa ingbye. Ang sa Kapampangan ng manawa, hindi maluho, hindi mayaman na mayaman, hindi magarbo, hindi naman nagugutom, hindi naman kawawang kawawa, hindi naman nangangailangan. Manawa. Kuminsan, milalabas kami. Disente. May kinakain, nakakapag-aral yung mga bata, may bubungan kami, may bubong kami, may bahay kami, may pagkain sa lamesa, may tubig. Manawa. Malapit sa salitang maginhawa. Sa Tagalog, hindi naman yung tinatawag nilang mariwasa. Mariwasa is a very lofty term of luxury. Masarap na buhay na masarap. Hindi naman po kawawa o walang-wala nang nangungutang, nagkakaroon ng malaking problema. Manawa. Ngayon po ay linggo ng ating mabuting pastol. The fourth Sunday of Easter is dedicated to the Good Shepherd. In Psalm 23, sabi niya, ang aking Panginoon ang aking pastol. Hindi ako mangangailangan. I shall not want. He makes me lie in green pastures, and He leads me to still waters. Pag ang alam mo ang Diyos, hindi ka niya papabayaan, hindi ka magugutom kasama ng Diyos. Hindi ka mangangailangan. At hindi tayo mauuhaw at magugutom. Buhay na maginhawa. Alam niyo po, kaya medyo malapit siguro sa mga Pinoy ngayon ang salitang maginhawa. It is the very street where the community pantry started. Maginhawa Street in Quezon City at Teachers Village. Maginhawa is a sign that we have reached a level of decency, dissenting buhay. At sa mga Pilipinong ordinaryo at karamihan ng mga Pilipino, ito lang ang kanilang pangarap, ang maging maginhawa ang buhay. Dito nga sa ating community pantry, may dalawa siyang expression eh. Yung una, magbigay ayon sa kakayahan. Saktong-sakto sa ating panahon ng ating 500 years of Christianity. We are gifted to give. Nabigyan ka para ikaw ay may kakayahang magbigay. Kagad kasi nating inisip, ako ang tatanggap, ako ang nangangailangan, ako ang mahirap. Hindi. Mas nauuna yung magbigay ayon sa kakayahan. Look at the term. It seems to be very soft and very unoffensive. Magbigay ayon sa kakayahan. Pero if you really look at it, it's an imperative. Ito ay parang pag-utos din. Magbigay. Hindi naman sinasabi niyang kung gusto mong magbigay o kung iniimbitahan kitang magbigay. Optional kung gusto mong magbigay. Sinasabi lang magbigay. It is a statement. It is an imperative. Na hindi lang yung mayayaman ang dapat magbigay, tayong lahat ay tinatawag na magbigay. O kuminsan magbigayan. Huwag niyo pong isipin, yung magbigay, yan para sa mayaman yan. Yung tumanggap, para sa mahirap yan. Hindi po totoo yun. Hanggat hindi mo matanggap sa buhay mo na kaya mong magbigay, palagay ko hindi magiging ganap ang buhay mo. Sa mga anak mo, kung may anak ka, hanggat hindi tanggapin ng anak mo, kaya niyang magbigay, you are a failure as a parent.
Siyempre, nung bata tayo, di ba, sanay tayong binibigyan ng gatas, binibigyan ng damit, binibigyan ng candy, binibigyan ng regalo. Bata pa tayo. Pero pag ang batang ito, lumaki na, nagkaroon ng isip, they become more matured. Sila na ngayon ang tumutulong, magbibigay ng oras, hindi lang po pera, hindi lang material na bagay. Ma, ako naman yung maghugas ng plato ngayon, magpahinga ka. Ma, ako na yung maglalaba, ako na yung maglilinis ng bahay. Tay, ako na dyan, lilinisin ko yung sasakyan mo para makapagpahinga ka. Ma, kami na magluluto, birthday mo ngayon, magpahinga ka. Pag ganyan na po ang mga anak nyo, kaya nang magbigay. Salamat sa Diyos, nagiging ganap na ang kanilang buhay. Dahil nung tayo bata, tayo tumanggap. At sana when we are more matured, kaya nating magbigay. It is a cycle of life. Tatanggap at nagbibigay. Bumalik po tayo sa Kapampangan. Sa Kapampangan, ang salitang bigay, give ay bie. Mamie, bie. Bie mo na eh. May pamieta mo. Bie. To give is bie. Pero sa Kapampangan din po, it's not only incidental, but it must be part of our philosophy and our understanding of human life and our anthropology. The Kapampangan language reflects our understanding of life and humanity. Dahil sa Kapampangan, ang buhay ay bie. Magbigay, bie. Mabuhay, bie. One term. Isang salita lang sa Kapampangan, ang salitang buhay at magbigay. Kaya nga, kung ikaw ay nabubuhay, wala kang binibigay, ka mabie. Uling tatanggap ka mo, makinabang ka mo, kukuha ka mo, darake ka mo. Kaya nga po, ang tunay na paanyaya ng mabuting pastol, hindi lang tayo maging tupa o nakikinabang sa pagmamahal ng pastol. Hindi lang tayo followers or talasunod, that we also mature, become co-shepherds, talapamastul, and we become fellow apostles, magintang apostol, asusuyo. Ang panawagan ng ating ebanghelyo, hindi lang tayo magpasalamat na ang Diyos ay mabuting pastol. Ang panawagan ng ating ebanghelyo, sana tayo ay maging pastol sa ating panahon, sa ating buhay. Of course, masarap yung tumatanggap. Masarap yung binibigyan. Manyaman yung susuyuan, didenan. Pero datang yung panahon, sana maging tana namang maya papastol. We need good shepherds in our midst. Kailangan tala po din taong tunay susuyo. Apansin niya po niya tampe pakananong Kristo reng 5,000, the feeding of the 5,000. Nga nanitang metong ng apostol, Philip, siguro economist ito, budget officer. Gino, baka nanutalang pakanandang 5,000. O siguro nga doon, dala na yaldo sweldo talaman pakanandang 5,000. E naman binula di Kristo. Pero ting meto nga anak, ating yung 5 tinapi ang pangadwangasan. Bibiyan na lang itang anak. Dinuwang no kayong gamat ng Kristo. At i Kristo, yan ang bala, yang megmilagro. Bala mo sasabihan na, o mga nanong na ako man makasaw, kuno man nagyong pakanandeng 5,000. Ala na ako man budget. Ala na ako man pera, kung mismo kalulu ko. Talayag yung pakanandeng 5,000. Siguro nung si Kristo kayo nasabihan, bakit? Sinabi ko warin pakanan yun, no? Ingkukutang namo ng ebanghelyo nga ito. Nano yung atin mo? Ano ang iyong kakayahan? Ano ang meron ka? Ginoo, 5 lang tinape o 2 lang san?
idahon mo nung nangatin ka. If you have 5 loaves and 2 fish, okay yang. Adwalan tinapin, po meto kayasan. O kapit ng tinapin, po kapit ng asan. Maulaga ita. Ing maulaga nung nanungatin ka, idahon mo. Kaya gamat ng Diyos, karining milagro. Aliwa naman ita mo yung magmilagro. Aliwa naman ita yung papakan kare 5,000. Ibiyemya mo yung dake mo. Ibiyemya mo yung kakayahan mo. At yung Diyos, yan ang bala. Kaya yung milagro. Pero hanggang ngayon may bibiyeng kaya kandake. Hanggang ngayon mo bibiyeng, agyo mo, pisala sa likod mo. Alang milagro malyari kimbiye mo. We offer and God multiplies. Give what you have and Jesus will take care of the miracle. Anyapin po, itang mas challenging para kanako mo naman, itang kadwang punto. Iyapitang kumuha ayon sa pangangailangan. Makalunos na po rin ang babay, pasig yata ita, pasig, dito nga babay ngapat. Pintalande po itang meto nga ating CCTV pala, ating meto nga community pantry, at chula rin ebon ka rin, ang pong nano-nano. Pintalande rin ang apat ang babay, kabat yan takalakoda, may gisan. Itang meto magdulayang adwang treyebon. Roko, pegloko dero gugewa, den dakala retrato, pikalat-kalat, o yan, chune pampang nga na. At chune klar kada. Sa likod chune rin kaya kayong pantry nga na, at lusuban din na kayo. Siguro din, tao nga reta na yung makakalunos na. In-interview do, pag yung TV. Kasi sabi na itang batas, kumuha ayon sa pangangailangan. Masakit siya pong bagay ni po at ang makahirap ka kayong dakal. Bali po itang minunang panahon da rin Ehipto, King Ehipto, King Egypt. Deng Israelitas kanita, Malaya. Deng Israelitas kanita, they were slaves. At yan tang makaluwal lang kayong their slavery, yan tang papunta no kayong promised land, kaya tang lupang pinangako. Igare lang tinape, mana. Iba't binwa, tinape. Balagay Diyos, ang tabayanan nala ng Diyos. At itang tinape nga ito, ka pwedeng mangandakal. Mabayat kayo nga tiyan. Tasakto mo. At po talalakad ka kasi, mabayat ka tiyan, malakon ka. They are in constant journey. From Egypt to the promised land, it took them 40 years. Bayula, miras ka rin. Kalambat po na 40 years journey. Bala mo sabihin, it's a lifetime journey. Anyapin po, ka pwedeng mangandakal, tamusakto mo. Kasi lalakad kayo Kasi mabayat yung biyahe. Unleavened bread, man pwedeng malsa. Magadyeng kanan. At kadwa, ka man pwedeng magbakal. Itang manyalikot ka, pangabit mo kayong bag mo. Muna, mabayat lang naman kayong bag. Kadwa, kayong patingapon, masisira lang. Niya ka man pwedeng magbakal. Kanan miya mo itang agyo mo, uling kayong patingapon, masira ya. O te medalan, magdala ka sirang tinape. Anyapin po ilal, doldo, mamasala, kayang grasya ni nga pong Ginoo. At milabas la. Naman maulaga nung nanong kanan, o nanong lasa, o manyaman, o dakal, o ditak. Ing maulaga, at intang paintungol. At intang pupunta lang kasi pupunta tamo kayang labwad. Apeng ako ng Diyos, in the promised land. O ito yung kaya talagang punto ng kaya pamaglakbe. Anya, makalunos naman. Nung pekadakal mo yung pengan mo, may lakwa na ka man. Ay tindihan ko ngayon mas masanting ng kaya panalangin. Igpami, ibiye mo kaya kami, ing kakanan mi, King Aldo. Give us this day our daily bread. Ing kailangan mi mo, kayang patingapon, mo na pagsaklo, ing daratang pa. Ulit po ang pekadakal mo yan, dakal rin dumanok, dakal rin emidenan. Anyapin po nga na nitang expression kay Ingles, the world is enough for everyone's need, but it's not enough for everyone's greed. Ingyato, sapat na kayang pamangailangan da rin tao. Pero ingyato maging sapat
kay kasakiman da, deng tao. Potang linob na yung kasakiman, karino daratang deng daranok, deng pakakalulo. Bali po, ati kung ikita YouTube, pepakit na laretang makapila king maginhawa street, ganing aldo pa mo makapila na lapo. Atin latang metro ang kilometro. Nung isipan niyo po kaya tikisapang bato, madibat kitang purokwan, kitang gate na ning Clark, hanggang kaya katamo, makapila laruguren tao para miraslamo, kitang maginhawa street station, anong nuka rin pamiyada itang pamangan. May bayat kulub. Muna masaya ako ting mami, pero it opened to us the reality of hunger of people. Baliya po itang artistang Loksin. Mag-birthday yata, ginawa yung maya pa intention. Maya pa yung intention, mamaya naman kayong community pantry, o ng artista yun, sikat yun. Nabaluda, balitan da. O dinatangla po, karakal da rin tao, ikit ko itang retrato. May pakirot ka, kadakal da rin kalulo. Tandaanan niyo po, nakaman pumila nung kakalulo. Lalo na kantita kakaba. Nakaman manaya nung kakalulo. Nakaman magtiyaga nung ating kang kanan. Igitsula po detang katutuan na ite. It is opening a Pandora's box nga napin tang Greek mythology na ating meto nga kaun malambat na ngayon may bubuklat. Pag nasanteng ibuklat niya tang ibuklat daykit de. Balhada, ting gintuken ating diamante. Pero ang tambiklat de, dakal mo na mangemaya pikit da. Bala mo ining kaya katang karanasan kayong community pantry, it opens also not only the mysteries of the kindness of people, in kaya panda den tao. Nunay mo naman yung katutuan, dakaralen daranok kimbiyata mo. Anya po ta sasabihan mong kumuha batay sa pangangailangan. Miya mo sasabihan nita ka rin kalulu. Miya mo sasabihan nita ka rin makapila. Kumakayo mo kayong kailangan yun o daragdagan. Mo daragdagan ng ebon. Mo daragdagan ng abyas. Kumuha ayon sa pangangailangan. Potang tikinang wang sobra. Ibash tala. Ipakarinet tala. Sabihan ang tala. Pero bali po para ka na ako mas mabayat kayo na yan. Tala naman pwedeng sabihan natin makwalta. Detang sobra-sobrang makwalta. Detang ingbieda mariwasa. Itang bieda masyado ng manyaman, manyira na lamo. Detang ananaw karakal bale, ananaw karakal asaken, ananaw karakal pibandyan, kay ba't ano pa karakal kukunan? Pwede ta kaya sabihan ka retang makwalta. Pwede po naman. Kumuha na lang kayo ayon sa inyong pangangailangan. Uling niya dakala kalulo, niya dakala daranop, naman uling matamad la rin tao nga rin, ali, kasipag na rin taong kalulo, magobrala naman kalupata mo. Pero niya mas magkasakit la, uling detang kayong babo, madakal la, kukunan. Lako ko nga duwang tray, yung kukunan da, halagada siguro ning meto nga poultry, manok, baka niyan, barakal. Den kukwa, ela mo kukwang digdagad ng metong kilo nga bias dali. Milyon ing karelang kukunan. King kaban ning tipan. Ing kaban ning kaya katang balen. Ing kaban ning kaya katamong lipunan. Anyapin po nang kaya ko mimuane kanitang mag-aral ko keng management at ikong professor keng economics keng negosyo at ilang sa na invisible hand. Ating kalang gamat at tutulak yung metong tao sa south kaya kayong negosyo mo. Ngayon tang papag-aral ko. Ngayon ipaluburi sabihan ng invisible hand ito. Potay niyang motivasyon mo. It is greed. Ngayon kaya masipag din ang aliwang tao. Ulin ka rin lang kasakiman. Dagdagan. Ditak pa. Sige pa. Pero sasabihan na ng kaya katamong ebanghelyo. Bantang maging manawa biye para maging maginhawa ang ating buhay. Huwag namang sobra-sobra. Yung tamang-tama lamang. Yung ayon sa ating tunay na pangangailangan. We do not waste the precious resources the Lord has given us for all of us.
that could lead to hunger of the masses and massive poverty. There's no need to hoard. Na kailangan manyira, manyalikot hanggang mirasla kayong danok den kapatid tamo at yan mayalyari kimbiya tamo. Kaburi ko po kitang kantata mo. Itang matuang kanta kanitang anak tapa kayong pisamban. Nga nanitang kanta, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. If you realize that old Catholic song, it reminds us that we are not meant to live on our own. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos. Nakapiling niya. And we are all called to be together with our shepherd. Mika kapatid tamo po kayong pamangailangan. Dakal ko po kilalang mariwasa ang kanilang buhay, pero hindi maginhawa ang kanilang kalagayan. Mariwasala, dakala saken, dakala pibanjan, dakala bandi, pero kayong pilubluban da, ela maginhawa, ela mi pangisnawang masalese, ela mi patudtud masalese, uli siguro ning konsensyada at pilubluban, ating mimwa karela, ating manintun karela, parang bieda, they are threatened because of the injustices they have done. Inkiyatang kailangan mo naman tang pantawid gutom, bantang milabas king pamangailangan tamo. Iti sana inkiyatang madalas isipan, inkiyatang kailangan ay nakatapaboren ning Diyos, akikatamong maya papastol. Dena nakambie manawa, He will give us life that is maginhawa. Ini po sana yung maging biyata mo. Ini po sana yung maging grasya ni Kayatang Domingo. Kinlagyo ng ikpaampo ng anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Ipasyag tayo po yung kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko king Diyos ipang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upaya ni Banalay Espiritu, mi bayit kan Santa Maria ang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king Cruz, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaytas siya banwa makalukluk wananin Diyos ikpang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum karing mabye ang pon menga mate, sasalpantaya ko king Banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biye alananga. Amen. Ipanalagta mo at ingiyatang sarili, ding sablang tao king ginutang Jesucristo, ulining pamagmasabalan tamo, king mitpong tiwala, manalangin tamo king ingiyatang pamangailangan, at ngatang sasabi, Ginoo, ganakan mo, ingkayakang lugod. Ginoo, ganakan mo ingkekeng lugod. Para karing pastol aing tungkol da yaing antabayanan de ingkawa ng Kristo, king lagyuna ning Santo Papa, ingkayakatang obispo at ding sablang obispo, para karing pari at relihiyoso, at ding sablang aliwa pa ating daki king obra ng pastoral ning Santa Iglesia, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ganakan mo, ingkayakang lugod. Para karing makayanib karing aliwang kural tupa, para karing Iglesia Kristiyano, at tina king dalan ning pamisan metong, at para karing hanggang bisang makirandam king katutuan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ganakan mo, ingkayakang lugod. Para karing tupang melili, para karing lihim mamako king Iglesia, para karing sablang pagdulapanang pisan metongan makapadurot kaya ing maya papastol, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ganakan mo, ingkayakang lugod. Para karing asong gubat, ababala king kawan, para karing pasakit karing talasalpantaya, ding magkapilit papanahimik king relihiyon, at ding sablang misasara karing karelang balugbog king siwala ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ganakan mo, ingkayakang lugod. Para karing dakal a komunidad da alang pastol,
para karing alang pamuntok at magdilidiling kakapkap king karelang dalan, para karing misasagsagan at alang ditmang lugod a komunidad, para karing tapat a pastol, a era a intindihan ding tao, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kanakan mo yung kaya kang lugod. Ngayon po, adon tamo yung sarilitang kayadwanan. Pakiramdaman mo kami, O Ginoo, kakaluguran da ka ring malda, at bustan mong maging patuto kami, king kaya kang kayapan at lingat, ngeni mag at kinangalanganga. Amen. Liturhiya ng Eukaristiya. Ikit miyaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, kapayapan kaya kayo payabot na. Ning Ginoo, kapayapan kaya kayo payabot na. Ning Ginoo, ligaya kaya ka, O Ginoo, maligayang pamanyubling miyem, ligaya kaya ka, O Kristo, O kakong Diyos, O kakong Ginoo, higit miyaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, kapayapan kaya kayo payabot na. Ning Ginoo, kapayapan kaya kayo payabot na. Ning Ginoo. Talakad tamo po. Manalangin kayo, kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap larapanin Diyos, sigpang mayupayang totoo. Tanggapan niya sanang Ginoo ting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamo ning kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, ibayo mo kami kapamilatan dareting misteryo ng pamanyubling mebye, mananasanang alang kupas sing obra kaya kami, dala pangagligtas pagdalada kay ngalangagang tula. Itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo, manatiliya kaya kayungan, At kaya ka antimurin, yat nayo reng pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliting pasalamatan dakang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos ngalangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Iso Kristo ang ginami. Pupurian da ka king lubos maragulatula ng pamiraon, ing panahon ng pamanyubling mebye. Inyang i-Kristo making sakripisyo Pascual miyam. Giyawa na kaming anak ning sala, at mi bangon kami king bayo talanganggang biye. Biklat ne ing pasbul ning banwa, tanggapan ing tapat ng balayan. Ing kamatayan na king krus, iya ing menat buske kami, king kaya kaming sariling kamatayan. Ing pamanyubli ng mebye, iya ing mi bangon, king kaya kaming bayong biye. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo na ing mabilog ayato, kabang ding sablang koro, ringangel karin banwa, daralit ing kaya kang ligaya, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginoo, Diyos mayupaya. Mit mo ya'y banwa, ating labot, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Tunay kapin banaloig pa, igang panibatan sa blang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin ng Espiritu mo, ban para kay kami malyalang katawan, daya, ni Ginuming Jesucristo. Baya mi daon ko sang lubking pamaylasan at kamatayan, kingwaning tinapet pepasalamat sa keka. Binyaning tinape ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at karanya.
iti ing kanakong katawan, amidaon, para kaya kayo nga. Makanyan mo naman kay ba't ngapunan king waning kalis. Pasibayang pepa salamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayan disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniting. Iting kalis yung kanakong daya. Ing daya nimbay talang hanggang tipa na mibubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao. Ban kanita mi patawaran la rin kasalanan. Dapta niyo ite bilang kapigaganakan ka na ako. Ipasyag tayo yung misteryo ni kasalpantayanan. I Cristo betea, I Cristo me bieya, I Cristo mo bieya, datang yapa. Inyang yan gaganakan mi o igpaing kamatayan, pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapin, imbiat kadis ng kadigtasan. Lahat ming pasalamatan kaya ka, impepalyeran mo kaming matampang talakad arapan ng bansa mo yo kaya ka. Papakumbabaming pagamuha mo, ikaming sanang misulusulo, king ataon at daya ng Kristo, tipuna namin ting metong ng Banal Espiritu. Ganakan mi o igpaing Santa Iglesia mong mahalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugod kambe ng Francisco, kaya kaming Santo Papa, Florentino, kaya kaming Arsobispo, ding sablang parya, ding hanggang malugod at susuyo, magobra, sasaw, pan mibibye, king karelang kayatinan, king grasya, king karelang biye. Lalong-lalo na king parokya, mi keti king Banala Cruz. Ganakan mula naman ng kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang mayango abye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye, alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen Indunin Diyos. San Jose, kayeng esposo. Ding sablang apostol at santo, tinupad king malmong kaburian king kakaban ng panahon, purihan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Josik pa, king panalangin, at tiro ng Jesus kaya katangan. Igpami atyubanwa, misambay niya'y lagyo mo, datang kaya kami, hingkayarian mo, mi pamintwa niya'y loob mo, ketiking yato at king banwa, mi pamintwa niya'y loob mo, hingkakanan mi, king Aldo, ibye mo ke kami, ibye mo ke kami, king Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka, hanting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, hemo ke ipay, saul kintokso, nunay kabus king marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bat king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati ay mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kami talapangabos. Huling kaya kaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi karing kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Yan mo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan,
Nunelawan mo ikasalpantayanan ng kakasanta Iglesia at pamayapan mo ang pangbilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing lugod at kapayapaan ng ginong sinubling mebe, yang manatili kaya kayungan. At kaya ka antimo rin. Pakita po yung mga kametong tamo, king kapayapaan ng Kristo. Kapayapaan po kayo ko. Kordero ng Diyos, amilalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakoking kasalanan ng yato, ibiyam kaya kaming kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, ni Jesus sa milalako, king kasalanan na ning yato, nuan laring mayaos, king apunan na ning kordero. Ginoo, ako pumatampan tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ning penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari, atsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko kaya ka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Inya palaring puso ta, milalab-lab-lab, habang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, Hallelujah, mabiyaing Ginoo. Halaya ka nung lamaning kutkutan, ngarading kaya beming minta ka rin. No ka rin niya Jesus, no ka rin niya Ginoo, nanuing may babalitang mabiyaya. Inya palaring puso ta, milalab-lab-lab, habang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, Hallelujah, mabiyaing Ginoo. Oratio Imperata. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay igpa. Lalapit kami kaya kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi kaya kakikambilan at ingatan mo kami laban king coronavirus. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami at may kamate ka ring dakalataw. Adwan mi ngeni kaya kayong baligdan mo kami ing mitmong lugod at chatme kaya kami ing makalwalo mong gamat. At ing takot mi king sakit kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at pasulungan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi laring mamuntukan king pambansa at lokal para king kakayap na ring memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit ming mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi laring Dr. Narcis, ading sablang didingap ka rin misalunan, ban makasuyula ka rin masakit, kambe daring beluan at masabal.
Pagkalam mo sanang kalausan na kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling da king sarili la, ing pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa, kumayip la sanang malalagwa, ingatan mo la ring dilingap karela. Pagkalaman mo la sanang alanganggang kapainawan, detang mayang unabiye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya ni kaya kaming masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap daring sabla, ban makasawap kami karela, yung karelang pamangailangan, lalo na rin pakakalulo. Mananasanang paulining masabal at pamagmalasakit mi king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tarian mo kami king pamagbayo at kabanalan. Itiyadon mi kapamalata ng Kristong Ginoo. Amen. Lalamning kayupayan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indo ning Diyos, mo sana pasawili ing aklis mi king kakulangan mi, nunebagkus, ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, indo ding kabaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Manalangin tama po. Oy pa, alang-anggang pastol, ingatan me ing kayang kawan at kaya kang kawan, ami kabyus, king kapamalata ng daya ng Kristo, at tarian mo kami painturo, king mi pangakong labwad. Itiyadon mi kapamalata ng Kristo ang ginuming. Amen. Dakal po salamat ka rin, kabaryo tamong, kaparokya tamong sasaw, king kaya tamong simply community pantry. Po madakaling ang papamiyata mo, pero pipila ng talasan na rin ang talagang mangailangan, ila mo namang midenan. Kareta po ang gasasaw, iba't ka rin ang luwang parokya, iba't ka rin ang luwang lugar, dakal mo naman po salamat. We deeply appreciate. Emi na po papapili metong-metong, uli nga na po katasing incidents ng positive, current positive COVID, kaya aming baryo, kaya tang baryo. Anya babalot mi na po, kumpleto ng banta, na po tang metong-metong pipili, huling pwede pang mika-contamination. Nung metong aminta tinyang virus, oret hanggang midenan la naman. At sana itingkaya katamong pamidake king balang metong mitas tamo antas king mas manawang biye para kareng bibiye at kareng tatanggap at itangan sana damdaman tamo ing may pastulan tabayanan na tamo. Ing Ginoo manatili kaya kayo ngan At kaya ka at bendisyonan ako ng Diyos, bendisyonan rin kaya kayong familia, kilagyon ng pa poring anak, at ng banal na Espiritu. Amen. Kaya katang maya papastul, tukyan taya, idala na katamo king biye, manawa. Sa Alleluia, Alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, Alleluia. Sinubliang mebye, hallelujah. Sinubliang mebye, hallelujah. Sinubliang mebye, hallelujah.